Haia, enw fi di Siriol ac dwi'n yr ail flwyddyn yn astudio Cymraeg efo theatr cyfryngau. Gan fy mod yn astudio Cymraeg efo theatr cyfryngau, yn amlwg mae'r pynciau Cymraeg drwy Gymareg Gymraeg, ond wedyn mae yna opsiwn i ddewis y modiwlau theatr neu'r cyfryngau yn Gymraeg neu Saesneg. Nes i ddewis astudio nhw'n Gymraeg gan mae Cymraeg yn mamiaeth i, dwi'n gyfforddus yn ysgrifennu ac yn astudio yn Gymraeg. Swn i'n dweud y mantais mwyaf o astudio drwy gyfrwng y Gymraeg ydy bod dosbarthiadau fel arfer yn fach iawn. Yn y nosbarthu mae yna mond 10 ond yn neis, meddwl bod ni'n cael, mae yna gyfle i gael sylw un yn un gan y darlithwyr. Mae yna gyfle i gael perthynas agosach efo'r darlithwyr ac efo'ch dosbarth chi. Mae'n hawdd iawn gwneud ffrindiau. Swn i wir yn hybu i fyfyrwyr eraill astudio modiwlau drwy gyfrwng y Gymraeg. Yn amlwg mae'r dosbarthiadau yn llai, ond hefyd mae yna lot o gyfleoedd profiad gwaith ac mynd ar placement gwaith hefyd. Oherwydd bod yna lai o fyfyrwyr sy'n astudio drwy'r Gymraeg, mae yna fwy o gyfleoedd felly. Ac hefyd, os ydych chi wedi dod o coleg neu ysgol lle ydych chi wedi bod yn astudio drwy'r Gymraeg, mae'n lot haws symud i mewn i wneud gwaith y Prifysgol gan fod gennych chi yr un terminoleg ac yr un iaith. Pan o'n i'n chweched dosbarth, ddoth Coleg Cymraeg i'n ysgol uwchradd i sôn am cyfleoedd i gael efo Coleg Cymraeg. Nes i ennill grant ysgoloriaeth cymhelliant, oedd yn help mawr efo costau Prifysgol yn cymdeithasu ac hefyd adnoddau dysgu ac pres gwario jyst i fi fy hun.